Tus ua pa, tus ua pa mas npuas los. 100, 100 leej twg tsis, ua no, twb no fwb npuas los leej twg 100 yog tus ua pa. Ok. Ok. Ho yog tias 100 meej lawm no. Ok. 100 tau txhij ho, yog lam yog kuv xwb na. Koj 100, koj 100 los. Tim no tib nyiaj ua theb theb seb nej ua cas. Tab tom rau, rau ces pab yog no ua si, pab ua si. Tim no tas tib nyiaj qhov lawm, meej na lawm. Seb nej ua cas na, ntxawg qhov ntawd mas na. Yog nyoog ces ob hwj no. Yog nyoog ces tib nyiaj muaj ib hwj ntxiv no. Koj ua tus loj los yog ua tus tij? Yuav haus 100 xwb na. Ib hnub zoo siab rau peb cov nkauj cov muam los yog cov yawm yij sawv daws na yom. No kuj yog ib fwj uas xab lug mus raws peb cov nkauj cov muam na yom. Peb cov dab laug Luaib na. 100. Zoo li no ces kuv pluag xwb mas, cov kwv tij ib yam nkaus, tsis hais leej twg, loj txoov pab tub yam, loj txoov pab tub yam, loj txoov pab tub yam nkaus. Yog leej twg ua tsis tau li kuv ces, yog tias ib fwj ces mas dawb. Hais li ntawd na. 100. Tus no meej kiag thiab tus yij no. Ces no Ntxawg yuav tau ib fwj ntxiv thiab. Kiag ho, koj yog txiv laus na. Lawv ua hnyav koj thiab los? Yog laib, yog laib lawm ces rub cov yawg nram koj los peb tiam mej koob kiag kom tag tso yog.